Kita berada di pertengahan Ramadan, di mana Allah menjanjikan maghfirah. Mohonlah keampunan Allah dengan taubat. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Tubna ilallah, kita bertobat kepada Allah. Wa raja'na ilallah, kita kembali kepada Allah. Wa nadimna ala ma fa'alna, kita menyesali dosa-dosa, kesalahan yang pernah kita lakukan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 ya Allah. Teruskan, panggillah Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Teruskan, sebutlah nama Allah dengan lidah dan hatimu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Teruskan, jangan jemu, jangan bosan memanggil Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ampunlah dosa-dosa kami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Zal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Allah, Tuhan yang memiliki
segala kebesaran dan kemuliaan. Amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sadaqallahul azim. Dan segeralah mendapatkan keampunan Tuhanmu serta surga seluas langit dan bumi disediakan untuk mereka yang bertakwa. Siapa dia mereka yang bertakwa itu? Allah sebut mereka yang membelanjakan hartanya ketika senang dan ketika susah, mereka yang menahan marah, mereka yang pemaaf, dan Allah cinta orang yang melakukan kebaikan. Mereka yang apabila melakukan dosa, kejahatan, dan menzalimi diri mereka, segera ingat Allah dan mohon ampun kepada Allah. Siapakah yang mengampunkan dosa selain Allah? Dan mereka tidak kekal melakukan dosa dalam keadaan mengetahui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ya, syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ini kita sampai malam yang ke-18. Saudara rasa tidak apa yang saya rasa? Masa yang berlalu terlalu cepat sangat. Tak sedar tuan-tuan, pejam celik dah 18. Lepas ni pejam celik belum tentu raya lagi. Takut-takut pejam celik tak celik. Kalau separuh yang pertama itu terasa cepat, saya warning, separuh yang kedua lagi cepat. Terlalu cepat sampai tak sempat. Tak percaya tengok, surau makin kosong. Kenapa? Tak sempat Ustaz. Ya, saya ingat perwaja ini masih maintain kali ya. Ya, alhamdulillah. Kalau tempat lain itu minggu pertama penuh sampai keluar, minggu kedua semua masuk ke dalam, minggu ketiga semua ke depan, kosong di belakang. Ya, itu
Kenapa? Sebab hujung-hujung Ramadan nih sibuk. Ya kak ya, kue raya lagi, baju raya lagi, langsir raya lagi. Oh, belum lagi yang belah hantu raya. Waktu inilah Allah menawarkan satu malam yang istimewa. Malam itu disebut malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Qadar itu jauh lebih baik daripada 1000 bulan. Sembahyang malam itu seolah-olah sembahyang lebih daripada 83 tahun 3 bulan. Mana ada orang sembahyang 83 tahun 3 bulan? Ada. Kalaupun umurnya panjang 83 tahun, belum tentu dia sembahyang 83 tahun. Kenapa? Balik umur 15, mula sembahyang umur 55. Betul saudara. Ya, begitu baru mau sembahyang umur 50, wah, sudah sakit pinggang. Rukuknya sudah tak betul. Sakit lutut Ustaz. Jumpa saya minggu lepas, Ustaz, saya ini dulu masa muda-muda banyak tinggal sembahyang. Agak-agak kalau saya qadha, cover tak Ustaz? Saya kata, mana saya tahu, saya tak jaga. Kamu punya buku record, saya tak jaga. Ya, saya kata, kenapa? Sekarang Ustaz, saya kalau sembahyang tak boleh sujud sebab kaki dah accident. Ya, pasang besi dah tak boleh bengkok, tak boleh sujud. Sembahyang atas kursi. Agak-agak cover tak Ustaz? Saya kata, kamu rasa macam mana? Entahlah, macam tak cover lah Ustaz. Saya kata, kenapa? Seolah-olah hutang 10 ringgit tapi bayar balik 5 ringgit. Dulu masa boleh sujud, masa boleh rukuk, tak mau solat. Sudah patah kaki, dah tak boleh sujud, baru nak solat. Sama tak? Ya. Ya, dari segi syarak memang sah sembahyangnya, apa boleh buat, takat itu saja kemampuannya, dah tak boleh. Ya, menurut syariat kalau tak boleh sembahyang berdiri, sembahyang duduklah. Kalau tak boleh duduk, baringlah. Guna isyarat kepala atau guna isyarat mata. Tak boleh juga guna isyarat hati. Tak boleh juga. Sudah mati kami sembahyangkan. Kan begitu kan? Sehingga tuan-tuan ya, dulu masa muda, masa sehat, masa kuat, boleh sujud, boleh rukuk, tapi tak boleh. Kerjanya apa? Wili, wikar, jatuh, kelentang. Ya, dah tua, baru mau sembahyang, masa itu pinggang sudah sakit. Ya, mata pun sudah kabur. Kalau dengar kuliah itu, siapa kuliah itu tak nampak putih aja. Ya, mukanya hitam, giginya putih. Siapa itu? Telinga pun dah kabur juga. Maklumlah. Ya, waktu itu uban pun dah bertabur. Ya, kulit pun dah kendur. Ya, rambut pun dah gugur. Badan pun selalu uzur. Kadang-kadang makannya cuma bubur. Itu tanda sudah dekat dengan manusia tak sedar dirilah ya. Manusia ya. Sebab manusia ini lupa dari mana dia datang, di mana dia berada, mau ke mana, dia tak tahu. Kenapa ilmu tak ada, bro? Ilmu tentang masa depan. Ilmu tentang masa depan. Ilmu tentang masa depan. Masa depan itu bukan ketika tua. Masa depan itu setelah mati. Ya, itu masa depan kita. Ya, saudara sekalian, belum lagi ya Allah menawarkan rahmatnya, maghfirahnya, keampunannya. Di ujung Ramadan Allah menawarkan itqun minan nar, bebas dari api neraka Allah. Ya, tapi malang sekali semua tawaran-tawaran ini manusia tidak tertarik. Rupanya tawaran akhirat ini kurang menyengat lah. Ya, tak lawan macam tawaran dunia. Yo, kalau di KL itu subhanallah,
sudah rancak sa'i antara Coket dan Teguh Abdul Rahman. Sekali-sekali pergilah KL, jualan mega, jualan runtuh, jualan penghabisan stok, jualan habis-habisan. Yang habis apanya? Duitnya, pahalanya, tenaganya, masanya. Tahun lepas saya bawa juga keluarga, nak parking saja pusing, dekat sejam cari parking. Masalah betul. Dah parking jauh, jalan kaki lagi, manusia ramai. Tobat nasuha. Tidak. Ya. Manusia tidak tertarik dengan tawaran Allah, manusia tertarik dengan tawaran dunia. Ini hebat tak hebat pukulan dunia ni bang. Ya sebab tu pasar malam penuh, pasar Ramadan penuh, bazar Ramadan penuh. Ya, sedangkan rumah-rumah Allah kosong. Ya, waktu itulah Allah menawarkan satu malam qadar. Ya, bayangkan malam itu dia datang ke rumah Allah sembahyang. Ya, maka ibadahnya lebih daripada 83 tahun 3 bulan. Malam itu baca Quran, subhanallah, baca Quran. Malam itu malam qadar. Ya, seolah-olah dia baca Quran lebih 83 tahun 8 bulan. Ya. Anak-anak saya pesan, buat baiklah kepada mak bapak. Ya. Sudah, kalau petang bila mak sudah mulai sibuk di dapur siapkan makan, anak-anak bagi tahu mak rehat, biar kami yang masak, biar kami yang hidang. Mak cuma makan. Ya, mak jadi permaisuri. Memang suri rumah, cuma kurang permai. Jadi kalau jadi permaisuri, maka dia suri rumah yang permai. Dipanggillah permaisuri. Oh, itu rupanya asal usul permaisuri. Ya. Itu bukan kamus Dewan Bahasa, itu kamus Badrul Amin. Anak-anak kita rajin tak bangun sahur? Tolong di dapur, rajin tak? Siapa hidang? Siapa kemas? Siapa makan? Bapak. Anak kita lepas makan apa dia buat? Lepas makan apa dia buat? Tidur. Sama macam bapaknya. Inilah masalah, ya. Terutama anak perempuan saya pesan lah. Anak perempuan saya pesan sangat, aduh, kamu kena rajin di dapur. Anak perempuan kalau malas di dapur, alamat, ya, lambatlah. Tunggu tuan-tuan. Ini saya bukan doa nih, saya pesan. Ya. Kadang-kadang semua urusan di rumah tu anak tak tahu. Soal kemas bilik dia tak tahu, soal basuh baju, jemur baju, lipat baju dia tak tahu, memasak dia tak tahu. Kenapa? Bibi, oh bibi. Bibinya siapa? Ya maknya. Kalau ada bibi betul, lumayan. Tak ada, maknya lah jadi bibinya. Ya. Malam itu anak-anak buat baik kepada mak bapak. Malam itu malam qadar. Allahu Akbar. Seolah-olah anak tadi berkhidmat kepada mak bapaknya lebih 83 tahun 3 bulan. Suami istri berbaik-baiklah. Ya, istri layan suami, suami layan istri. Malam itu malam qadar. Best. Ya, ini tak malam pula bergaduh suami istri. Malam pula bermasam muka suami istri. Malam tu pula malam qadar. Bayangkan 83 tahun bergaduh. Faham ke tak faham? Saya sebut ini sebagai perbandingan supaya kita faham menilai rahmat yang Allah janjikan kepada manusia, yang Allah tawarkan kepada kita. Ya, macam tu cara kita mungkin boleh faham lah. Ya, sebab dalam ya, tekanan maddi, serangan kebendaan yang terlalu kuat, ya, tawaran-tawaran akhirat tidak punya tempat. Ya, orang tak percaya, orang tak yakin dengan al-ghaibi, dosa, pahala, surga, neraka. Ya,
anak tidak akan lawan mak bapak kalau mereka yakin dengan akhirat. Masa muka dengan mak bapak dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh para malaikat. Dosa besar selepas syirik kepada Allah adalah uququl walidain, derhaka kepada mak bapak. Kalau anak-anak tahu benda ni, mak panggil cepat sambut panggilan mak, mak suruh cepat buat panggilan mak. Kenapa? Dosa yang kedua besar selepas syirik adalah derhaka pada mak bapak. Tapi anak-anak hari ini kalau disuruh buat tak? Mak suruh buat tak? Hah? Buat apa? Buat bodoh. Ini budak baik yang tak datang kuliah ni, yang tak datang tarawih. Ya, anak-anak masa muka dan mak bapak panggil tak menyaut, suruh tak buat. Tak masa muka, cakap, angkat suara, hentak-hentak kaki, sepak-sepak meja. Anak-anak sepak meja, yang sakit apa? Bukan kaki, kaki tak sakit. Yang sakit hati si ibu. Aduh, anak kecil-kecil kau ku tatang seperti minyak yang penuh. Kau ku mandikan, najismu ku basuhkan, sakitmu ku rawat. Kau demam, aku demam. Kau lapar, aku lapar. Biar kau kenyang, biar aku lapar asal kau kenyang, wahai anak. Tapi inikah balasan kau berikan kepadaku. Kalau si anak iman dengan al-ghaibi, iman dengan dosa, iman dengan pahala, anak-anak tidak akan ingkar pada mak bapak. Istri tidak akan melawan suami, tidak akan masam muka pada suami, ya, tidak akan menggurui seperti hati suami, ya. Karena dia tahu bahawa apabila si istri menyebabkan kemarahan suaminya tanpa sebab, maka dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh seluruh makhluk. Pergilah kemanapun, pokok laknat dia. Pergilah kemanapun, batu laknat dia. Jangan main-main istri, ya. Habis kalau suami ustaz buat istri marah, ya serupa jugalah, ya, serupa juga. Sebab tu kita rasa ini yang perlu kita bina dalam tarbiyah Ramadan, dalam madrasah Ramadan ini anak kita bina. Yang kita sembahyang, kita puasa, ya, lapar dahaga di waktu siang, malam kita tarawih, masya Allah, ya, dengar pula imam dari Bogor mendayu-dayu bacaannya, ya, Irfan Tabrani, Irfan mana? Ada. Oh, berganti-ganti. Ini Tabrani, Imam Tabrani, ya, masih bujang. Oh, sudah kahwin, oh, melepas. Tadi makcik tu tanya saya, tolong tanyakan imam tu masih bujang kah belum? Oh, jadi sudah makcik, sudah. Ya, sekarang ini berebut cari imam muda. Kalau di KL itu imam muda, aduh, bacaannya sejuk hati. Lepas-lepas sembahyang makcik ni jumpa, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Tadi Ustaz jadi imam. Bukan, itu imam muda, ini imam tua. Oh, dia kata Ustaz, sedapnya Ustaz, kalau macam tu 40 rakaat pun saya tahan, katanya. Makcik, tak ada tarawih 40 rakaat makcik. Semangat betul makcik ni, ya. Ustaz, tolong carikan seorang imam muda Ustaz. Nak buat apa? Buat menantu. InsyaAllah makcik. Tapi kalau tak ada imam muda, imam tua pun bolehlah. Promosi sedikit ya, berani ya. Jangan nanti balik ke sana, jangan. Kalau nanti tak balik bahaya. Saudara sekalian, untuk apa semua ini? Ya, diikat hati kita dengan Al-Quran, dibacakan kita Al-Quran yang lemak mendayu-dayu, untuk apa? Supaya ada pengisian jiwa dan rohani. Dan itulah yang menghidupkan manusia, insyaAllah, ya. Semalam kita menyambut nuzul Al-Quran, ya. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Apa maknanya sambutan nuzul Al-Quran? Apa maknanya? Bukan sekadar potong kambing, potong lembu, bukan sekadar lip service, bukan sekadar slogan-slogan, tidak. Menyambut nuzul Al-Quran bermakna menghidupkan Al-Quran dalam diri, dalam jiwa kita.
Al-Quran sebagai mukjizat terakhir yang kekal sampai kiamat. Mukjizat yang lain sudah habis. Musa dengan tongkatnya, ya, itu sudah habis. Mukjizat mereka sudah berakhir. Tapi satu-satunya mukjizat yang kekal, ya, sampai ke akhirat adalah Al-Quran. Depan mata kita, kita miliki, kita boleh baca, kita boleh hayati. Ini mukjizat. Tapi tak ramai. Sebab itu dalam masyarakat banyak penyakit. Bukan demam, selsema, sakit kepala, tidak, penyakit masyarakat. Ya, kenapa? Sebab ubatnya ada, tetapi kita ketepikan, kita campak ubat itu jauh-jauh. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kami turunkan dalam Al-Quran syifa, penawar, rahmat. Bagi siapa? Bagi orang beriman yang percaya dengan Al-Quran. Ramai orang tak percaya, baca Quran tapi tak percaya. Al-Quran hanya menjadi adat kebiasaan. Ya, Shadaqallahul azim. Nangis-nangis baca Quran di Ka'bah, baca Quran di Mekah, nangis-nangis. Balik Malaysia ada sama juga dulu, kini dan selamanya. Tak ada makna. Orang yang baca Quran tidak syubhat dengan kejahatan, dengan kemungkaran. Ya, Al-Quran menegakkan nilai-nilai kemanusiaan. Orang baca Quran tak sokong penipu. Orang baca Quran tak sokong pemfitnah. Orang baca Quran tak sokong rasuah. Tapi kalau baca Quran sokong rasuah, sokong fitnah, sokong orang menipu, maknanya apa? Apa maknanya? Nah, lu pikirlah sendiri. Munafik. Baca Quran bukan main lagi. Tapi sebut hudud, wah, tak boleh. Ketinggalan zaman. Ya, sebut Al-Quran, oh, Quran lain, dunia lain. Ya. Apa maknanya kita menyambut nuzul Al-Quran? Maknanya ada cita-cita untuk menegakkan hukum-hukum Al-Quran dalam seluruh bidang kehidupan, baik sosial, baik ekonomi, baik politik. Kalau masih ada orang mengatakan bahwa politik tidak kena-mena dengan Al-Quran, politik suku, Islam suku, laqad kafar, dia sudah kafir. Karena dia menafikan sebahagian dari ajaran Al-Quran tentang kepimpinan, tentang kenegaraan, tentang ummah. Ya, itu ajaran Al-Quran. Tentang amanah yang besar, ya, kepimpinan sebagai amanah. Nak berikan amanah kepada orang amanah, tapi dia tak pedulikan semua itu. Kenapa? Politik lain, Islam lain, kafir. Ya, sekalian, nuzul Quran bukan sekadar sambutan. Ya, walaupun di Kedah ini kita tidak mengambil cuti nuzul Quran. Ya, yang ada Penang, Selangor, Kelantan, Terengganu saja. Ya, tetapi kita merasakan malam tadi, ya, sambutan nuzul Quran. Ya. Untuk apa? Untuk kita meletakkan satu cita-cita, bahwa satu hari nanti akan tertegak hukum Al-Quran. Inilah sumber kekuatan umat Islam. Umat lemah hari ini, lemah, ya, lemah di peringkat kampung, di peringkat negeri. Islam lemah bukan karena musuh kita kuat, tapi karena kita lemah. Saya baru pulang daripada ziarah 3 tanah suci, ya, Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjid Nabi, 3 masjid. Alhamdulillah. Baru pulang minggu lepas. Alhamdulillah, yang tak sempat nak ke Besut. Ya. Bila berada di Baitul Maqdis, melihat kezaliman Yahudi, merintih, menangis jiwa kita. Ya Allah, bila lagi lah akan datang pertolongan-Mu, ya Allah. Bila lagi akan datang pertolongan-Mu, ya Allah. Nasrun minallah wa fathun qarib. Ya, bila jumpa dengan Imam Masjidil Aqsa, Syekh Yusuf, dia tengok kita orang Malaysia, dia datang, dia peluk kita.
Dari mana ya akhi? Min Malaysia. Masya Allah, dia peluk kita, dia laga pipi kiri dan laga pipi kanan. Mujur dia punya jambang tebal, ada sponge. Menangis dia. Tolong sampaikan salam saya kepada saudara-saudara di Malaysia. Kami menunggu kedatangan antum untuk datang membebaskan Al-Aqsa. Sedih betul. Aqsa yang sudah hampir 70 tahun dalam genggaman Yahudi, laknatullah. Ya, kita nak masuk ke Masjid Al-Aqsa pun pintu dijaga oleh tentera Yahudi. Pintu masjid, oh kita risau juga, takut tak boleh masuk. Saya siap pesan kawan-kawan, jangan pakai kupiah, jangan pakai jubah, kita pakai ragat sikit, kasih rok sikit, pakai t-shirt, pakai baju biasa, pakai baju Melayu, biar nampak Melayunya tu. Kalau boleh bertanjak, nah, tapi tak ada lah. Yang perempuan jangan pakai jubah, pakai baju kurung biasa, nampak tu sikit, ya. Takut nanti ditahan, ditanya macam-macam. Sampai sana, dari mana? Malaysia. Oh, welcome Malaysia, welcome. Senang pula masuk, rupanya APCO. Tak sia-sia kita bayar APCO 70 juta. Oh, rupanya senang pula masuk ke Yahudi itu. Allahu Akbar. Darah. Saya bila menang Mesir, ya, Ikhwan Muslim menang di Mesir hampir 2 tahun yang lepas. Bila Dr. Mursi menjadi presiden Mesir, presiden yang pertama hafiz Al-Quran, presiden yang pertama yang kabinetnya kebanyakan adalah hafiz Al-Quran. Malah ada di antara mereka yang hafal puluhan ribu hadis. Oh, jangan main-main. Bila menang Ikhwan Muslimin di Mesir, saya kata ini kalilah. Macam pernah dengar aja. Ini kalilah. Dapat duit 500 ringgit, lain kalilah. Saya kata berakhirlah riwayat Yahudi. Sebab saya ada terbaca buku. Teorinya Yahudi hanya berada di Palestin 70 tahun. 70 tahun. Sekarang sudah masuk 66, 67, bermakna ada 3-4 tahun lagi. Saya kata, inilah dia, ini kalilah saya kata. Kenapa? Bila Mesir menang, 2 tindakan Mesir. Yang pertama, yang paling menakutkan Yahudi, menggoncang, menggerunkan Yahudi dan Barat. Pertama, Mesir hentikan bantuan minyak dan gas ke Israel. Menggelupuh dia, tuan-tuan. Sebelum itu, memang Mesir merupakan main supplier minyak dan gas. Hentikan. Yang kedua, Mesir buka sempadan Gaza. Ribuan sudah mujahidin masuk ke Gaza, saudara. Dan perencanaannya apa? Akan tiba masa mereka akan berarak daripada Gaza ke Baitul Maqdis yang jaraknya hanya 70 km. Dari sini ke mana, Syekh? 70 km, sini ke Penang. Sini ke Penang, Taiping. Agak-agak kalau jalan kaki dari sini ke Taiping sampai tak? Kalau seorang-seorang tak sampailah. Tapi kalau ramai-ramai, puluhan ribu, ratusan ribu, jutaan orang berarah, ya, dengan semangat, dengan bendera, dengan panji la ilaha illallah, dengan senapan dan senjata, ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya ingat bukan Taiping, bukan Ipoh, Singapura pun kita sampai insya-Allah. Boleh? Ya. Ini yang menakutkan orang. Kenapa? Memang ada rencananya. Akan berlaku perarakan daripada Gaza ke Baitul Maqdis, mengulangi perjalanan Khalifah Amirul Mukminin Umar Al-Khattab 1400 tahun yang silam. Apabila Umar pergi ke Baitul Maqdis untuk menerima kunci Baitul Maqdis, perjalanannya daripada selatan Gaza ke Baitul Maqdis, dan mengulangi perjalanan perarakan tentera Salahuddin Al-Ayyubi dalam peperangan Salib. Takut Yahudi, tuan-tuan. Itu yang menggelupuh 2 tahun tak tidur, usaha korek sana, korek sini, cucuk sana, cucuk sini. Berlakulah apa yang berlaku di Mesir.
Sedih, memang sedih. Tapi kalau tanya saya kata ini proses untuk mematangkan perjuangan jihad kita, insya-Allah. Ini hanya proses. Saya yakin Mursi akan kembali berkuasa, insya-Allah, lebih kuat, lebih hebat, dan Yahudi akan mampus, insya-Allah. Ya, saya punya perasaan begitu. Ya, saya punya keyakinan Yahudi akan berhembus daripada bumi Palestina, insya-Allah. Ya, bila nanti dulu, ya, tiap suatu ada masanya, ya, ada waktunya, janjinya akan tiba, insya-Allah. Cuma kita berusaha, ya, sebab hikmat dari apa yang berlaku di Mesir ini, kelompok-kelompok yang dulu tak sokong ikhwan muslimin dalam pilihan raya, kali ini sudah menyokong Mursi. Rupa-rupanya Jenderal As-Sisi, jenderal tentera yang merampas kuasa itu hanyalah boneka Yahudi yang ditunggangi oleh Amerika. Presiden yang dilantik sementara Adli Mansur, nama Adli Mansur adalah seorang Kristian, dan kebanyakan kabinet sementaranya Kristian. Kita sedih kerana Syekhul Azhar terlibat, terperangkaplah istilahnya. Dia terperangkap dalam percaturan politik. Macam mana kita berbangga sebab seluruh ulama Azhar bulat berada di belakang Mursi, ulama Azhar. Dan sokongan semakin hebat, dari 1 juta ke 2 juta, mereka bertahan hebat. Malam pertama Ramadan di Rabi'atul Adawiyah, satu tempat, satu kampung lebih kurang 20 km daripada Kahirah, 15-20 km macam tu. Rabi'atul Adawiyah, tempat saya tinggal dulu 3 tahun kami menginap di kampung Rabi'atul Adawiyah ini, tuan-tuan. Sembahyang tarawih malam pertama Ramadan di Rabi'atul Adawiyah, jalan raya penuh orang sembahyang 10 km, hampir 3 juta jamaah. Tapi disiplin, muslimin, hebat. Saya tak terbayang macam mana unit amal di sana bekerja. Kita di sini baru 100.000, kelang kabut. Ya, 3 juta. Subhanallah. Ya, doalah tuan-tuan. Sebab tidak semudah apa yang kita bayangkan. Musuh luaran al-Yahud wan Nasara. Musuh dalaman nih yang berlaku di Syria ini apa? Ini bukan Yahudi, ini bukan Nasrani. Ini apa? Ini Syiah. Dan Syiah ini dari golongan kita. Ya, ada orang tegur saya, tak payah sebutlah bab Syiah, Ustaz. Musuh kita Yahudi, fokus pada Yahudi. Saya kata memang Yahudi musuh kita, musuh yang terang. Tapi Syiah musuh gelap. Yahudi, Nasrani musuh di luar rumah, di luar pagar. Kita ambil batu, kita campak dia, kita perang sama dia. Tapi Syiah musuh bukan dalam rumah lagi, bang, dalam selimut. Saya sebut benda ini sebab masih ada orang nak memuja-muja Syiah. Masih ada. Ya, ini bukan salah Syiah, ini permainan Barat. Barat apa? Barat asalnya Iran merestui pembunuhan yang berlaku di Syria. Hantar tentera, hantar senjata. Saya tak boleh maaf. Malah yang lebih menyayat hati kita, Hizbullah, satu organisasi jihad yang saya cukup selut, saya cukup tabik satu ketika dahulu. Pernah dengar Hizbullah? Syekh Hasan Nasrullah, hebat. Ya, disiplin tenteranya, kononnya hafiz Quran, kononnya boleh mengalahkan Yahudi dalam masa 21 hari perang di selatan Lebanon. Hari ini yang turut sama mengganas, membunuh puluhan ribu, malah ratusan ribu orang Islam di Syria adalah Hizbullah, yang hari ini namanya ditukar kepada Hizbullata. Bukan Hizbullah lagi, Hizbul Syaitan. Ya, saya sebut ini kerana saya tak mau
Ada lagi orang-orang yang merasa mengagumi Syiah. Saya pernah mengagumi gerakan revolusi Iran. Masa itu saya muda, Imam Ayatullah Khomeini. Saya pernah mengagumi dia, hebat, seorang yang hebat. Tapi sekadar kongsi semangat revolusi, saya tidak kongsi semangat Syiahnya. Tak boleh. Kalau orang tanya saya hari ini, apa hukum Syiah? Sesat, kafir. Rupanya tahun 95 lagi sudah berlaku polemik Syiah di Malaysia. Sudah ada ulama-ulama kita hantu yang menyesatkan dan mengkafirkan Syiah. Tapi saya masih anggap tak apalah, kita adalah pecahan mazhab dalam Islam. Kita bersangka baik, tapi mereka tidak sekali-kali, saudara. Mereka tidak akan selamanya berbaik dengan kita. Selamanya mereka memusuhi sahabat, mengkafirkan sahabat, mengutuk sahabat. Malah yang berlaku di Syria, dia serang masjid, dia bunuh orang dalam masjid, dia pecahkan kubur sahabat, dia bawa lari tubuh sahabat. Jasad sahabat itu dibawa lari, tak tahu ke mana. Wallahu alam apa dibuatnya dengan jasad sahabat tadi. Sahabat, saudara, sahabat maknanya orang hidup zaman Nabi, jumpa Nabi, badannya masih okey lagi, dipecahkan kuburnya, diambil tubuhnya, jasadnya oleh Syiah Hizbullah ini. Saya berpandukan sabda Nabi SAW, sibabul muslim fasik wa qitaluhu kafir. Mencerca orang Islam itu fasik dan membunuh orang Islam itu kafir. Tahun 81 saya berpeluang pergi ke Syria. Masa itu saya sedang belajar di Mesir. 81 32 tahun yang silam. Saya pergi ke Syria, pergi satu kampung bandar namanya Halab. Dalam bahasa Arab Halab, dalam bahasa Inggris Aleppo. Hancur bandar Halab ini. Kerja siapa? Bapak Bashar Assad, namanya Hafiz Assad. Hancur bandar Halab, hancur tahun 81. Setelah 30 tahun hari ini pergi ke Halab, hancur lagi Halab. Kerja siapa? Anaknya. Rupa-rupanya, saudara, dalam tempoh 30-40 tahun ini sudah berjuta saudara kita mati dibunuh di Syria, di sempadan Syria Iran, sempadan Syria Irak, Iran Irak. Juta-juta sudah saudara kita mati dibunuh, kita tak tahu. Itu Iran, kerja Syiah. Saya minta anak-anak muda mudah tergoda dengan semangat revolusi Iran ini, semangat jihadnya bagus, tapi tidak akidah Syiahnya, tolak. Saya dedahkan ini di malam Ramadan ini, nak buka minda kita, melihat sedikit keluar jendela, tengok sedikit apa yang berlaku di luar sana. Oh, begini nasib kita, dan kita perbaiki dengan diri kita, insya-Allah. Sebenarnya nuzul Al-Quran, saya minta sangat anak-anak muda, tolong baca Al-Quran, tolong baca Al-Quran. Kalau ada anak-anak kita yang masih belum baca Quran, tolong pastikan dia boleh baca Quran. Tidak ada bangganya anak kita dapat 5A, 8A, 10A kalau tak boleh baca Quran. Tak ada makna. Itu pertama. Kedua, mari pakar-pakar ramai, kita cuba menghayati Al-Quran, duduk majlis ilmu, cuba memahami ilmu-ilmu Al-Quran, penjelasan-penjelasan kita, insya-Allah. Perbaiki diri, perbaiki keluarga. Malam ni insya-Allah kita sambung dengan satu usaha lagi, Qiyamul Lail. Saya terus mengajak semua yang hadir untuk kita bersama-sama Qiyamul Lail malam nanti, insya-Allah subuh nanti. Dan Qiyamul Lail kita bermula pukul 3:30 pagi. 3:30 pagi solat tasbih. 3:30 pagi solat tasbih. Kalau mau datang awal, boleh sembahyang tahajud, sembahyang taubat masing-masing. 3:30 pagi kita start solat tasbih.
kemudian salat hajat, insya Allah pukul 5 selesai, dan sahur akan disiapkan. Ya, cukup, enak. Nah, pastikan dulu. Jadi sudah confirm sahur ada dan enak. Kalau nak enak lagi, bawa sendiri. Ya, kalau nak pastikan cukup, bawa sendiri. Biasanya kalau kuliahnya penuh, terawih qiyamulnya separuh lah. Ya. Tapi perwaja ni pengalaman saya tidak. Kalau kuliahnya penuh, qiyamulnya melimpah, insyaallah. Ya, jadi pastikan sahurnya cukup. Ya. Kalau marah, bukan saya kena marah, saya mengajak semua kita datang insyaallah untuk kita menghayati malam ini. Ya, kita tak tahulah, ini malam 18 Ustaz, tak ada malam Qadar. Kita beramal bukan kerana Lailatul Qadar. Barang siapa beramal kerana Lailatul Qadar, itu syirik. Lailatul Qadar cuma makhluk macam kita. Kita semua beramal kerana Allah. Ada atau tidak Lailatul Qadar, tetap kita beribadat kepada Allah. Ya, ambil kesempatan. Ya, pakai insyaAllah. So, kita akan sambung besok lepas subuh. Ada kuliah subuh lagi. Ada sikit lagi, jadi kita boleh sambung conclusion esok subuh. Saya menyampaikan salam daripada sahabat-sahabat di Mahat Tahfiz An-Naim Kuala Ketil, Kedah. Ya, dekat sini. Mereka ada keluarkan produk, ya, kopi Habatus Sauda madu, campuran kismis, badam, cendawan, ya, bagus, sedap, ya. Jadi saya dah bawa di luar sana, ya, di luar pagar sana. Saya berniat untuk bantu mereka lah. Mereka ni alhamdulillah serius, ada 400 pelajar, ya, 100 tahfiz, 300 pelajar sekolah agama, ya, sekolah rendah Islam. Tanahnya luas 30 ekar. Mereka ada usaha kebun, ada kolam ikan, bagus, ya. Jadi mereka ada produk ini, saya rasa terpanggil untuk bantu mereka. Jadi ada saya bawa. Siapa yang berhajat nanti boleh dapatkan di luar sana, boleh membeli sambil beramal, membantulah, ya. Murah saja, ya, RM14 untuk satu plus satu pack yang isinya 10, ya, 10 uncang, 10 sachet, ya. Murahlah dan sedap, enak, ya. Kalau tak percaya nanti sahur minum satu cawan, tenaganya sampai esok malam. Ya, kalau tak percaya belilah. Cuba insya-Allah, ya. Juga ada jus kurma campuran habatus sauda, madu dan za'faran. Ini jus bukan cordial, minumnya tak campur air. Ya, buka puasa 1 sudu, sahur 1 sudu, ya, untuk minda, mata, tenaga. Dan za'faran ini boleh menghindari gangguan makhluk halus, ya, za'faran. Dan dia bagus untuk asma. Ya, kalau ada yang mengidap asma, cubalah, ya, za'faran, ya. Ada juga air zam-zam. Saya juga nampak dulu sini ada zam-zam, ya. Ya, itu berapa? RM25. Zam-zam dibacakan Al-Quran 30 juzuk dan direndam rambut Nabi, ya. Yang di luar ini. Yang saya bawa zam-zam biasa di luar sana. Zam-zam ini 5 syuribalah. Zam-zam ikut niat kita meminumnya lah. Bismillah, selawat, niat apa, ya, begitu. Ada juga saya bawa CD, ya. Siapa berhajat, CD zikir munajat, CD Al-Ma'surat, CD La Tahzan, ya, ada di luar sana insyaAllah. Boleh dapatkan sebagai kenang-kenangan kita lah insyaAllah, ya. CD Taubat habis, ya. Ada juga saya bawa dodol, saya berhajat, ya, nak raya ni, ya, dodol. Kalau buat sendiri tak siap, beli je lah, ya. Susah, ingat senang nak buat dodol, bro. Orang dah buat, tinggal beli saja, makan, ya. Siapa yang biasa dengan kolagen rumpai laut yang daripada Sempurna Sabah pun ada saya bawa, ya. Ada kawan kita edarkan, saya bantu je lah, ya, kolagen.
Murah-murah saja kita tolak ya. Yang biasa, yang kenal, yang tak kenal tak payah ceritalah. Nanti panjang pula ceritanya ya. Dan juga ada minyak wangi kasturi ya, kasturi kuning, kasturi putih, kasturi susu. Ya, kasturi ini saya sering sebut bukan hanya wangi-wangian sunnah, tetapi ada kesan pada minda, jiwa, ya, keceriaan, menghilangkan kemurungan, menambah kasih sayang. Biar wangi-wangi, malaikat suka. Rumah kita biar wangi, malaikat suka. Nak sembahyang, nak tidur, biar wangi. Ya, muslimat beli yang putih atau yang susu itu putih, tak kuat sangat baunya, lembut. Ya, laki-laki pakai yang kuning, garang sedikit. Ya, dia boleh menghindari gangguan jin. Jin jahat ini tak suka wangi-wangian. Jin yang baik, jin yang soleh, yang beramal, dia pakai juga wangi-wangian. Tapi kalau jin jahat, jin toncet ini ini dia takut dengan wangi-wangian. Dia suka asap. Asap apa? Asap rokok. Asap rokok memang kita jamu jin. Itu bila kita hembus rokok, itu jin berebut. Makanan aku punya. Cuma kita tak nampak bang. Kalau kita nampak, alamak banyaknya jin, campak 2 kotak, main jauh-jauh. Ya, saya sebut, saya boleh lagi tolerate dengan rokok ini. Nak isap rokok boleh, tapi sorang-sorang, tepi pokok, tepi parit, tepi kubur lagi bagus. Sana banyak jin. Jangan isap rokok depan orang. Tidak bertamadun, haram. Isap rokok depan orang, haram. Ya, nak isap rokok sorang-sorang. Pergi dalam tandas memang tempat jin. Situlah. Hembus atas, hembus bawah, suka hatilah. Ya, jadi saudara sekalian, saya tak nampak yang merokok sini bagus ya. Alhamdulillah, ini nafas Ramadan. Yalah, kalau dah ikut kuliah di Perwaja 18 malam, isap rokok juga, ceroy. Ustaz Ceroy datang tak? Datang. Leceh lah saudara ya. Jadi insyaAllah kita jaga ya. Jumpa esok pagi insyaAllah ya. Yang tak pernah ikut sembahyang tasbih, jangan risau, senang saja. Senang, paling senang ya, tak ada susah. Yang susah satu je, apa dia? Nak datang, nak bangun pukul 3, nak datang 3, itu susah. Tapi kalau boleh bangun, boleh datang, yang lain senang insyaAllah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram, wal ikram, ya zal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Ya Allah, berkatilah majlis kami, ampunkan dosa-dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami, percukupkan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami ya Allah, sembuhkan yang sakit di kalangan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kekuatan untuk bangun, datang beribadat kepadamu ya Allah. Terimalah amal kami, berkatilah hidup kami, selamatkanlah kami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah.